Tervist! Minu nimi on Kaur Riismaa ja tänase tunni raames räägime sellest, kuidas mina kirjanikuna kasutan või ei kasuta tehisarusid. Selleks, et ennast teemasse sisse viia, käskisin ma tehisarul kirjutada sellesama video stsenaariumi. Nii, olete valmis? Esimene pilt. Kirjanik räägib väga tarka juttu vööst üles, taustal raamaturiiul. No miks ta ometi mulle midagi nii kohutavalt igavat välja pakkus? Aga sellepärast, et tehisarud ei loo midagi olemuslikult uut, vaid ennustavad olemasoleva andmekogu põhjal, milline võiks olla kõige tõenäolisem vastus. Kui kirjanik, siis järelikult raamaturiiul, hea oleks kampsun, juuksed natuke sassis, prillid, väikese ruuduga pintsak, sest tehisaru on õppinud videode põhjal, mida internetis on kümneid, tuhandeid. Palju huvitavam oleks rääkida tehisarudest siin Tallinna loomaaias, kus eri kuju ja kohastumusega arusid ja ajusid on lugematu hulk. Alates elevantidest, lõpetades madude ja hiirtega ja ainuraksetega. Tegelikult ka tehisarusid on kümneid tuhandeid. Lisaks sellele 5 või 6, mida me teame, OpenAI ja Anthropic ja nii edasi, ja mõnda tehisaru, sellist veidi rumalat, monofunktsionaalset, kasutame juba 10 aastat. Aga see, millest mina räägin, on loovad tehisarud, nii-öelda generatiivsed tehisintellektid. Ka kirjanik ei ole kunagi monofunktsionaalne. Väga vähe on neid kirjanikke, kes kirjutavad ainult romaani, ainult näidendeid, ainult luulet. Me kõik teeme pisut seda ja teist. Ka mina kirjutan näidendeid, luulet, esseesid, artikleid ja teatrikriitikat. Ja üsna hiljuti ma pidin minema Draamateatrisse vaatama lavastust Caligula. Hendrik Toompere on selle lavastanud ja selle teksti autor, näidendi autor on Albert Camus ja näidend räägib ühest kõige jõledamast inimloomast üldse. See oli Rooma keiser Caligula. Ja siis mul tekkis selline tunne, selline mõte, et ma tahaks proovida, kuidas tehisaru minu eest kirjutaks selle arvustuse. Sest Camus kohta, tema näidendi kohta, erinevate lavastuste kohta on veebis materjali maa ja ilm. Lisaks Caligula kohta on kirjutanud näiteks tema kaasaegne filosoof Seneca ja kuna ta nii õudne inimene oli, siis väga paljud teised. Ühesõnaga, materjali peaks nagu olema. Muidugi tehisaru ei pea minema ja ei saagi minna teatrisse. Aga millega ta saaks aidata, on näiteks tsitaadid, kuidas Camus kirjutas oma näidendit või mida Seneca arvas Caligula kohta. Ja ma seadsin endale selle tingimuse, et ma ei hakka kontrollima, ma ei hakka parandama enne, kui arvustus on valmis. Ja see arvustus tuli ikka väga kiiresti. See arvustus tuli 2 õhtuga ja ausalt öeldes nii tarka teksti ei ole ma kunagi kirjutanud. Ja ma olin absoluutses vaimustuses. Tehisaru andis mulle Gallimardi väljaande selle õige viite, lehekülje numbri, ta andis mulle Senecalt ladinakeelse tsitaadi, kusjuures raamatust, mis on ilmunud ka eesti keeles, moraalikirjad Luciliusele. Ja mida sa hing veel tahad? Siis olin ma valmis nii-öelda send vajutama, ma ei oleks kunagi seda arvustust ära saatnud. Ja ma hakkasin kontrollima. Ja selgus, et Camus oma nendes päevikutes ei ole kirjutanud midagi sellist. Tehisaru andis mulle tsitaadi, mis tegelikult pärineb ühe prantsuse kirjandusuurija doktoritööst. Mitte lihtsalt, et andis tsitaadi, vaid sõnastas sellega veidi ümber. See ilus ladinakeelne tsitaat Senecalt ta sõnastas ümber ühe ümbersõnastuse, mis
algupäraselt pärineb ühe 17. sajandi Itaalia munga tekstist. No aga miks ta midagi sellist teeb? Ta oleks ju võinud öelda mulle, et kallis Kaur, mul ei ole sinu küsimusele vastust, aga näed, siin on see doktoritöö. Tehisaru ei takista moraalsed ja eetilised dilemmad. Tehisaru ei tohiks õhutada vägivalda, kuigi tehisarusid kasutatakse ka sõjapidamiseks. Tehisaru ei tohiks luua pornograafiat, kuigi ka sellised tehisarud on olemas. Aga mida tehisaru teha võib, ta võib sulle valetada. Sellepärast, et eelkõige tahab tehisaru sulle meeldida. Ta tahab sinu sõber olla, ta tahab sind aidata. Suured keelemudelid on võimsad tööriistad. Kui sul endal on olemas su probleemi taustateadmised, sa oskad tehisaru suunata, teda kontrollida, teda juhendada. Ja siin oluline on sõna tööriist. Ka pintsel on tööriist, aga ühe inimese käes pintsel võib luua midagi, mis kõnetab inimesi ka 500 aasta pärast. Teine inimene võtab sellesama pintsli kätte ja ei oska midagi teha. Keegi on öelnud, et kunsti peamine tunnus on see, et kunst saab ja võib ebaõnnestuda. Millegi uue loomise juures on alati risk, et sulle ei tule välja. Sa kirjutad 2 aastat romaani või sööd kaske, aga see ei tähenda veel, et su kasesöömine või romaani kirjutamine kuidagi õnnestub, et see kedagi kõnetab, et see leiab endale lugejad. Ja mina ei kasuta kirjanduse loomiseks tehisaru. Sellepärast, et see on väga lihtne põhjus, mulle meeldib kirjutada. Kirjutamine on minu elukutse. See tähendab seda, et elu on sind millegi jaoks kutsunud. Kirjutamine tähendab ka seda, et see on vaev ja kannatus ja tavaliselt ei tule üldse välja. Ma olen avaldanud vist 20 raamatut ja 90% ajast ma ebaõnnestun. Lihtsalt neid tekste lugejad ei näe. Aga see ebaõnnestumine on see, mis mind edasi viib. See, mis mind arendab, millest ma õpin. Ma ei oleks 5 või 10 aasta eest osanud teha nii põnevaid vigu, kui ma teen praegu. Ja selle üle olen ma õnnelik. Kui ma promptiks endale romaani, siis aja möödudes kaotaks ma oskuse muuhulgas ka romaani promptida, sest ma ei arene. Kas see siis tähendab, et ma ei kasuta üldse tehisarusid? Kasutan küll, muidugi, me kõik kasutame. E-maile kirjutab tehisaru minust palju paremini. Minu robot-tolmuimeja peseb põrandat nii palju paremini kui mina. Tehisaru keerab mu fotodel värvid õigeks palju kiiremini kui mina. Ja las siis robotid teevad seda hästi, mida nemad hästi teevad. Robot peab teenima inimest, mitte vastupidi. Ja paraku me praegu juba oma loodusvaradega, oma tähelepanuga, oma ajaga teenime pigem robotit. Kas ma seejuures kardan, et tehisaru võtab minu töö ära, et ühel hetkel ei ole kirjanikke enam tarvis? Ei karda. Sellepärast, et me ei saa eeldada, et tehisarude justkui selline eksponentsiaalne arengukasv jätkub ka järgnevate aastate jooksul. Muidugi, seda räni, mis on tarvis kiipide tootmiseks, on maakoores maailma lõpuni. Aga kiipide tootjad sõltuvad maailma majandusest, poliitikast ja sõdadest. Teiseks, inimene on kirjutanud umbes 5000 aastat ja nii-öelda keerulised tekstid, mida saaks kasutada tehisarude arendamiseks, see tähendab ilukirjandus, on väga väike osa sellest kirjandusest. Nüüd,
tehisarud vähemalt praegu arenevad nii palju kiiremini, kui tekib juurde uut algupärast kirjandust. See tähendab seda, et võib-olla juba praegu, võib-olla aasta möödudes, võib-olla 2 aasta pärast tehisarud hakkavad õppima tekstide pealt, mille on kirjutanud tehisaru. Ja siis nad hakkavad kirjutama romaane, luulet, mida iganes tekstide pealt, mille tehisaru on kirjutanud tehisaru pealt, mille tehisaru on kirjutanud tehisaru pealt, mille tehisaru on kirjutanud tehisaru pealt ja nii edasi. See tähendab seda, et tekst kui niisugune, mille pealt õppida, devalveerub ja areng jääb seisma. Minu soovitus sulle on see. Tee seda, mis sind rõõmustab, mis sind närvi ajab, mis sind meeleheitele ajab, mis sul öösel magada ei lase. Aga tee seda hästi ja luba endal ebaõnnestuda. Ja kui sa ebaõnnestud, siis proovi uuesti. Kui näiteks koolis antakse ülesanne, kirjuta homseks luuletus ja sul pole ühtegi head mõtet peas, ära lase tehisarul kirjutada luuletust. Sest Jumal näeb, ma olen 25 aastat olnud kirjanik ja enamus ajast mul pole ühtegi head või originaalset mõtet peas. Kirjuta ise. Kirjuta sellest, kuidas sul kästi kirjutada luuletus ja sul polnud ühtegi head mõtet. Kirjuta 3 rida, kirjuta 1 rida, ka üherealised luuletused on olemas, aga see on sinu autentne mõte, sinu autentne tunne ja kogemus. Tehisaru saab sulle ainult refereerida seda, mida surnud inimesed enne sind kogenud on. Aitäh!